Gwrandawn yn llonyddwch ein calonnau y foment werthfawr hon. Gwrandawn ar furmu'r byd y tu hwnt i'r muriau hyn. Gwrandawn yn weddigar am sibrw tyner dalwed. Gwrandawn yn llonyddwch ein calonnau, ac yn y foment werthfawr hon, gwrandawn. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto bore yma. Wi'n siŵr eich bod chi fel fi yn arswydo o glywed yr hyn sy'n digwydd yn ein byd ar hyn o bryd. Yr holl derfysg o ryfeloedd ychwanegol sydd wedi cymryd lle dros y dyddiau diwetha. Mae'r delweddau ni'n gweld ar ein sgriniau yn ein hysgwyd ni'r byw. Ac felly, cyn i ni fe mlaen yn hoedfa ni y bore yma, gadewch i ni ymdywelu am ychydig eiliadau, a meddwl am ein byd ni, a chyflwyno'r byd i Dduw ac angen y byd i Dduw mewn gweddi. Ymdywelwn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Bendith ar y gwasanaeth, a diolch am eich cwmni. Iesu'n bwydo'r 5,000. Pan glywodd Iesu beth oedd wedi digwydd, aeth i ffwrdd mewn cwch i le tawel i fod ar ei ben ei hun. Ond clywodd y tyrfaoedd am hyn, a'i ddilyn ar droed o'r trefi. Pan gyrhaeddodd Iesu'r lan, roedd gweld y dyrfa fawr yno'n i gyffwrdd i'r byw, ac i achaodd yr rhai oedd yn sal. Pan oedd hi'n dechrau nosi, dyma'r disgyblion yn dod ato a dweud, mae'r lle yma'n anial ac mae'n mynd yn hwyr. Anfon y bobl i ffwrdd iddyn nhw gael mynd i'r pentrefi i brynu bwyd. Atebodd Iesu, does dim rhaid iddyn nhw fynd i ffwrdd, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. Medden nhw wrtho, dim ond 5 torth fach a 2 bysgodyn sydd gyda ni. Dewch â nhw i fi, meddai Iesu, a dywedodd wrth y bobl am eistedd i lawr ar y glaswellt. Wedyn cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn ac offrymu gweddi o ddiolch i Dduw. Torodd y bara a rhoi'r torthau i'w ddisgyblion, a dyma'r disgyblion yn ei rhannu'r bobl. Cafodd pawb ddigon i'w fwyta,
a dyma nhw'n codi 12 llon basged o dymeidio oedd wedi gadael dros ben. Roedd tua 5,000 o ddynion wedi cael eu bwydo, heb sôn am y gwragedd a'r plant. Wel, heddi i ni fel eglwysir ofalaeth yma yng Nghaerfyrddin a Bancyfelin yn mynd mas i ginio Dydd Sul gyda'n gilydd. Byddwn ni'n gwneud hyn rhyw unwaith y flwyddyn, cinio Dydd Sul yr ofalaeth. Ac felly, o gadw hynny mewn cof, o'n i'n meddwl bod hi'n briodol a bod ni'n edrych ar un o wirthiau mwy cyfarwydd yr Arglwydd Iesu yn ei myfyrdod heddi, sef Porthi'r Pun Mil. Mae pawb ohonon ni o'r lleiaf i'r hynna yn gwybod hanes Iesu yn Porthi'r Pun Mil. Oedd y dyrfa wedi dilyn Iesu i'r anialwch, a'r nos yn dechrau cau amdanyn nhw. A dyma'r disgyblion yn llawn gofid yn troi at Iesu ac yn dweud, Grynda, i ni mewn lle anhysbell, mae'n mynd yn hwyr. Mae angen bod y bobl hyn yn mynd nôl nawr i'w pentrefi a'i trefi mwyn cael bach o fwyd. A dyma Iesu'n ei hateb nhw trwy ddweud, sdim eisiau iddyn nhw fynd gatre, rowch chi rhywbeth i fita iddyn nhw. Yn union fe bai am wneud disgled syml o de i'r bobl dros nesa. Llwch chi ddychmygu wynebu'r disgyblion. Oedd na 5,000 ohonyn nhw, a dim ond 5 torth a 2 bysgodyn ganddyn nhw yn bicnic. Wel, dewch ar bwyd ata i, meddai Iesu. A dyma fe'n gorchymyn y bobl i eistedd ar y glaswellt. Na chi beth sy'n hwyrol, ynddo fe. Rhag bod na ruthyr am y bwyd, ac ambell un yn cael ei sathru dan drad. Hynny yw, mi roedd gan Iesu reolaeth lwyr ar y sefyllfa hon y diwrnod hwn. Yn gorchymyn y dorf i eistedd ar y gwair, mi roedd e'n reoli'r sefyllfa. Cyn iddo gymryd y bara a'r pysgod, a chan edrych i fyny i'r nef a'i bendithio a'i torri, a rhoi'r disgyblion a'r disgyblion yn ei rhoi i'r dyrfa. Ydy'r weithred honno ddiolch o fendithio o dorri a rhannu'r bara yn ein hatgoffa ni o weithred debyg tybed? Ydy wrth gwrs yw ode. Y weithred y gyflawnodd Iesu gyda'i ddisgyblion
yn yr oriwch ystafell ar nos y brad, y swper ola. Ond mae'r wyrth o Iesu'n Porthi'r Pun Mil, mae llawer mwy o arwyddocad dwi'n credu. Y gynulleidfa neu'r dorf wedi ei digoni. Gadewch i ni dreulio chydig funudau'n edrych ar y ddameg yma. Gadewch i ni nodi'n gyntaf fod Iesu yn ôl yr hyn a ddarllenwn ni yn yr hanes yn gwybod yn iawn beth oedd angen y dyrfa. Yn gwybod ei hangen. A'i hangen, wel, rhywun i dosturio wrthynt. A'r angen am dosturi. Mae Matthew yn cychwyn ei stori drwy ddweud bod Iesu o weld y dyrfa tosturiodd wrthynt a'i achau ei cleifio'n hwy. Doedd dim byd newydd yn hynny wrth gwrs. Mae dyn ni lot o dystiolaeth yn yr Efengylau bod Iesu wedi tosturio wrth yr isela o blant dynion yn ystod ei weinidogaeth ar y ddaear hon. Bwriad Iesu o dod i'r byd i chwilio ac i achub y colledig. A dyma chi ddarlu'n hyfryd, Iesu'n tosturio wrthynt, yn ei gwasanaethu, cymaint yw ei gariad tuag atynt. Mae'r hanes hwn yn cychwyn drwy ddweud pan glywodd Iesu aeth yno mewn cwch i le unig. Clywed beth tybed? Be glywodd Iesu a chosodd iddo fe fynd oddi yno mewn cwch i le unig? Ond mae angen i ni fynd nôl adnod neu ddwy, cyn yr hanes hwn, mwyn dod o hyd i'r ateb. Ac wrth feddwl nôl adnod neu ddwy, fe welwn ni taw'r hanes sy'n rhagflaenu'r wyrth hon yn Efengyl Matthew, yw hanes Ioan Fydyddiwr. Cefnder Iesu Grist, a'r cefnder yr oedd Iesu a chymaint y feddwl ohono fe. Ioan a'r brenin Herod wedi ladd drwy orchymyn i'w ben gael ei dorri ffwrdd. Oedd Iesu siŵr o fod yn gwbl devastated, nid yn unig o glywed bod Ioan di marw, ond i fod wedi cael ei ladd mewn ffordd mor erchyll. Sdim rhyfed bod Iesu o glywed y newyddion hyn wedi mynd oddi yno mewn cwch i le unig. Oedd e'n galaru. Ac bydd oedd pobl yn galaru mewn amrywiol ffyrdd, mae bobl yn dal i alaru mewn amrywiol ffyrdd heddi. A'r ffordd oedd Iesu'n galaru, oedd e'n cilio i le unig. Ond beth ni'n gweld fan hyn yw bod Iesu hyd yn oed yn ei alar yn tosturio wrth i bobl. Hyd yn oed yn ei hiraeth oedd e'n tosturio wrthynt. Cymaint oedd ei gariad tuag at i bobl yn ei hangen am dosturi. Mae Iesu yn ei hiraeth yn gwybod am angen pobl ac yn tosturio wrthynt yn enw Duw, a mae hynny'n gysur mawr i ni gyd yn dywe. Yn ail, mae Crist yn abl i gwrdd ac angen y dyrfa. Mae Iesu'n fwy abl ac y medrw ni ddychmygu i gwrdd ac angen pobl. Oedd e wedi sylweddoli beth oedd ei hangen nhw, ac yna'n ail mae'n mynd ati i gwrdd ar angen. Smon i'n medru deall yn iawn, chwil. Sdim disgwyl i ni, a'n meddyliau bach ni, ddeall yn iawn rhywun mor fawr a Iesu Grist. Mae'n bwysig bod ni'n gadael lle ar gyfer elfen o ryfeddod wrth i ni ddarllen gwirthiau Iesu Grist. Fe ddaeth hi'n ffasiynol nôl y blynyddoedd cynnar yr 20 ganrif i drio dod o hyd i esboniad naturiol i wyrthiau. Oedd bobl fel Albert Schweitzer yn credu bod Iesu wedi cwrdd ac angen pob un o'r 5,000 gyda'i bresenoldeb yn unig. Doedd dim eisiau bwydo nhw o ffysgod y bara. Oedd un theori arall yn credu bod y bobl wedi dod y bwyd gyda nhw. Y phan gynigodd y bachgen bach i ginio iddyn nhw, dyw Matthew ddim yn sôn bod yna fachgen wedi cynnig i ginio. Daeth hwn a thono i ogrwydd dros y dyrfa, a dyma pawb yn dechrau rannu bwyd rhwng pawb. Ond mae'r esboniadau neu theoriau hynny'n anwybyddu ergyd y ddamed hon yn llwyr. Neges y ddameg neu ergyd y ddameg yw bod Crist yn abl i gwrdd â'n anghenion ni. Sdim ots siwrt mae fe'n gwneud hynny. Be sy'n bwysig yw fod e'n gwneud. Ac efallai mae dyna ble ni'n ei cholli hi. Mae'r rhan fwyaf ohono ni'n credu bod Duw yn gwybod ein hangen ni. Mae fe'n nabod ni'n dda ac yn well na ni'n hunain. Ond gadewch i ni gofio hefyd bod Duw yn medru'n helpu ni. Sdim fawr o bwynt iddo fe wybod ein hangen ni, ond i bai fod e'n barod i ddiwallu'r angen. Ond i bai fod e'n barod i'n helpu ni. A mae yn abl i wneud hynny. Ar yr amod wrth gwrs ar ddealltwriaeth ein bod ni'n barod i adael iddo fe i gwrdd yn hangen ni. Yn barod i adael iddo fe ein helpu ni. Gadewch i ni bido a gadael i'r bywyd soffistigedig hwn gymlethu'r gwirionedd syml yma.
y gwirionedd sydd yn y ddameg hon, bod Crist trwy ras yn medru cwrdd ag angen pob person, gan roi iddy'n fywyd llawn a llawen. Yn drydydd, mae Crist yn ein defnyddio ni wedyn i gwrdd ag anghenion bobl eraill. Mae Crist yn gwybod beth yw'n hangen ni, mae e'n cwrdd yn hangen ni, a mae e'n defnyddio ni i gwrdd ac anghenion bobl eraill. Falle bod chi wedi sylwi nad yw Matthew yn ei gofnod yr hanes hwn, fel o'n i'n sôn yn gynt, dyw e ddim yn sôn dim bod bachgen ifanc, yr honir iddo fe ddod at Iesu gyda'i 5 torth a fara a 2 bysgodyn. Dim sôn amdano fe fan hyn. Mae rhaid i ni ddarllen cofnod Ioan o'r hanes, mwyn cael ein cyflwyno i'r cwtyn ifanc hwnnw. Ond fe gymrwn ni'n gyniatawl bod y bachgen ifanc yn rhan o'r stori am nawr. Oherwydd i ni'n gwybod yn iawn bod Duw yn gweithredu orau pan fo gyda fe rhywbeth i weithredu drwyddo neu drwyddynt. Falle taw bara a physgod fydd gyda fe. Falle taw baban bach a sodwyd mewn cawell a'i guddion yr hesg fydd gyda fe. Falle mae bugail ifanc yn gwarchod praidd i dad fydd gyda fe. Y gwirionedd amdani yw bod angen rhywun neu rhywbeth ar ddiw mwyn iddo fedru gweithio drwyddynt. Mae angen cyfryngau arno fe. Mae Duw yn gweld posibiliadau mawr mewn pobl a phethau. Mae e'n gallu defnyddio pobl a phethau mwyn cyflawni genhadaeth i'r byd. A oes basged neu fara neu rhywbeth arall gyda ni all fod o ddefnydd i Dduw mwyn iddo fe ddefnyddio'r pethau hynny ar lles tybed. Falle taw rhywbeth materol bydd gyda ni. Falle mae daw neu dalent fydd gyda ni. Falle mae rhywbeth mor syml ond gwerthfawr ac awr neu 2 fach o'n hamser ni fydd gyda ni. Ond mae Duw yn gallu cyflawni pethau mawr drwy gyfrwng a pethau bach. Mae Duw yn medru defnyddio pethau sy'n ymddangos yn ddibwys i gyflawni pethau o bwys. Mae Crist yn gwybod ein hangen ni ac angen ein cyd brodyr a chwiorydd. Mae Crist yn able i gwrdd yr angen. Mae Crist yn awyddus iawn i'n defnyddio ni ar hyn sy'n rhan ohono ni neu sydd yn eiddo i ni i gwrdd ag angen pobl eraill. Mae e'n able i'n defnyddio ni mewn ffyrdd arbennig iawn. Os i ni yn barod i gyflwyno'r chydig sydd gyda ni mwyn iddo ef ein defnyddio fel y gwel yn dda. Amen. Paid â phoeni, heddwch sydd ger llaw. Paid â phoeni am ddim byd, ddown ni drwyddi ar y cyd. Yn fy nghwmni, byddi'n saff a chlyd. Porthi'r holl furiau gael ei dymchwel a disgyn mor ffyrnig i'r llawr. Yn fy mreichiau fe fyddi'n ddiogel a efo'n gilydd gwelwn wawr. Paid â phoeni ti ar ddihun. Paid â phoeni
phoeni, ti ddim ar ben dy hun. Gweddiwn. O ddiwedd tad, ni'n diolch i ti, dy fod ti di'n galw ni fod yn bobl i ti, ac yn ddeiliaid dy deyrnas ar y ddeiar. Defnyddia ni arglwydd i fod yn gyfryngau dy deyrnasiad di. Defnyddia'n calonnau i fynegu dy gariad. Defnyddia'n genau dystioedd trigaredd. Defnyddia'n dwylo i gyflawni dy waith, a'n bywydau ddwy'n clod i thenw sanctaidd. Arglwydd, diled y deyrnas yno ni, a thrwy'r holl fyd. I'r unig a'r trist, yr rhai sydd dan faich straen a gofid, ac yn methu gweld y ffordd ymlaen drwy gors i hanobaeth. Arglwydd y deyrnas, diled y deyrnas, a gwneler dy wyllus. I'r rhai sy'n rhoi eu holl fryd ar arian, eiddo a llwyddiant. Yr rhai sy'n anfodlon i byd ac yn methu canfod boddhad ac ystyr eu bywydau. Arglwydd y deyrnas, diled y deyrnas, a gwneler dy wyllus. I'r rhai sy'n mewn argyfwng enaid, sy'n teimlo'i ffydd yn gwanhau, i amheuon yn ei blino, i gafel arna ti'n llacio, a fflam i cariad yn diffodd. Arglwydd y deyrnas, diled y deyrnas a gwneler dy wyllus. I'r rhai sy'n tyfu mewn ffydd ac yn mywyd y deyrnas, ac yn gweithio'n ddiwyd yng ngwaith a thystiolaeth eglws. Arglwydd y deyrnas, diled y deyrnas, a gwneler dy wyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Rhoi ni o Dduw weledigaeth o'n byd yn hardd fel y gallai fod yn fyd o gyfiawnder, lle nad yw neb yn anrheithio i gymydog, yn fyd o lawnder, lle nad oes na ddrygioni na thlodi yn llygru'n deiar, yn fyd o frawdgarwch, lle y mae llwyddiant yn cael ei sefydlu ar sail gwasanaeth, byd o heddwch, lle nad yw trefn yn gorffwys ar grym arfau, ond ar gariad pawb at Dduw ac at ei gilydd. Arglwydd lliw ein gweddi, a helpa ni gysegri'n hamser, ein nerth a'n meddwl, i brysuro'r dydd o harddwch a chyfiawnder sydd i ddod. Lliw ein gweddi yn enw Iesu Grist, yn dysgodd i ni i weddio drwy ddweud, ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi ar dy enw, diled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Deroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddywn i'n ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni'r rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, ac a fyddo gyda'n byd ni hefyd. O'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd.